Si ahcun atu hi Dallas i ummi DFW area ummi kan pa, kan pu, kan bochan bikmi vawlei lei seh Pathian lei taksa thlarau in kan bochan bikmi bual ah kan pa bik kan timi kan zohthla bikmi Dr. Chum Awi he tonbiaruahnak kan van nei kho lai. I amah hi DFW area khuasami a si. Keimah hi Salen ka si. Ka min ah Fung Lian si. Kan biaruahnak ah kan van lut lai i vei ah ka pu hmasabik ah na caan na caan sunglawi kan bual kan peng kan tuanbia story chim ding le ruah ding in na caan ṭha na caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm ti kha van chim sa ka duh. Vei ah kan biaruahnak ah kan van luh hlan te ah tlawmpal tein a thei mi zong kan um ko lai natein a thei rih lomi kan caah fanau deuh hna kan caah na konglam tawite na kan chim kho hnga maw? Na sining, na siangkainak siseh, na konglam na tuanbia tlawmpal tein na van kan ruah kho hnga maw ti kha na fa kan nawl. Si ka lawm. Kei hi tikir ah ka pa Hramling ka nu Zungthluai nih 1995 hrawng a rak hrinmi ka si. Le Pathian zaangfahnak in sianginn kan van kai ahhin Falam i high school ka awn hi 1964 si. Le 66 lawng ah Rangoon University ka kai kho. Le LLB ka awng i law officer tiin training kan kai hi 1973 si. 74 ahcun Hakha law officer ka rak ṭuan cang. Le 77 ahcun Falam Bible sianginn ah cachim dingah an ka lak. A ruang cu law ka on khawh khan inn singah BRE ka rak ong ve. Pathian rian ka ṭuannak ah ka lunghmui ngaimi cu ṭha tein Bible sianginn kha Reverend Luai Hre he ṭha tein kan ṭuan kan ti lai. Pathian nih thluachuah pek. Sianginn min Chin Christian College tiah kan thlen. BTH kan thok a nuam ngai. Le cacawn peh dingah Philippines ah 1986 ah ka kal cang. MDiv ka awng, ma cun 90 ah THD ka awng. Nain Germany professor pa nih ca rak cawng a ti le 90 ah cun Germany ka phan cang. PhD ka tuah ka ti lai cu ka lim rih lo tu tiang hi. Le cu ka cacawnnak a si le Bawipa nih ka ruah lo tuk in thluachuah a ka pek. Kai lawm tuk. Siseh kan lawm taktak na konglam tawi na cawnnak fimnak na cawnnak na konglam na kan chim chung lunglawmnak tampi kan ngei. Kan question pahnihnak biapi bikmi van hal van question van lut colh ko si le te. Atu ten hal kan duh mi cu kanmah Bual peng Bual kan ti i Bual peng tiin kan ti i kan Bual hi zeitindah zei kan thawhkeh ning Bual ti hi a min kan sak kan thawhkeh ning Bual ram kan tlak ning hi zeitin thla van a thok i zei kan ti la zei miphun nih dah an tlak Bual khi timi khi khi kan Bual history khi a theimi zong khi kan pale hna nih khin cun zeimawzat cu an um lai nain atu ṭhangṭhalmi ṭhangliomi nih hin cun zeimawzat hi kan thei lo. Hi tikah hin Bual kan thawhkehnak konglam te hi kan bual he ai thoknak te hi a tawifiannak te makha te kha na van kan ruah kho hnga maw? Si, maka kha a bik in nan rak hnawhmi cu si le ti. Si si si. Le kan pa na si le na thei bik lai nan ka ti le kai lawm. Dah in theih bik le hngalh bik si loin aho catialmi dah khoika dah zeitin dah um timi kha Si si si. chimtu kha kei ka rian bik si. Si si Ka si. hngalh taktakmi cu um lo kan ti lai cu. Si si si. Le Bualram kong ah hin hei ruat ko law 1927 ah Tikir ah tangli ong cangmi Pu Khen Sang Sui Hmung pa kan ti. Tha tein Mirang ca Falam ah tang sarih ong ralkap rian ṭuan cauk te chuah. Le ka bochan ngai amah ṭialmi hi. Le a ṭial chin lengmang min um ve cio le mah lak ahcun nan theih bantuk in ka hin Pu Ngun To ṭialmi tiin Bualram kong zong cu ai tel le a bik in chanthar ahcun Matupa Rosang timi nih Chin miphun kan thawhkehnak tuanbia kha ka bah tamaing zoh in a ṭial le a ṭha taktak. I kan miphun ah hin Mirang uknak a rat ah hin hemo tiah ca an ṭial i Chin Lusei len hei ti le mi hi Lairam tiin vei Mirang bawi pahnih nih 19 1895 96 ah an rak ṭial cangmi kha Pu Chan Hre nih a lehmi si. Le a cauk kha Carry and Truck ṭialmi ti kha a min thang tuk. Le Chawn Kio nih Pu Ro Thang te tuanbia theitu sinin a lakmi pawl kha a ṭialmi pawl a um. Bual kong zong ai tel ve. Le cuticun Pu Than Cung nih a ṭialmi hna a um i a donghnak bik naite chuak cu Tikir sianginn kum zakhat tlinnak magazine chungah minung pathum pali nih Bualram thawhkehnak ṭialmi hna kha um. Le mah hin nan sinah chim ka duhmi cu a tawinak tein Bualram timi hi tlangruan voi hnih rak fuh i a voi thumnak ah a tla khotu hi Hrangchia le a hawi le pawl an si le an min kan chim duahmah lai lo Hrangchia ti lawng kan chim rih lai. Le Hrangchia nih khan Belhar lei khin Lulpalung lei khin mah khawh cun hmunhal tlang lei banawh tlang lei lei khin a van i thawh i atu i Tikir khua khi khuathar ti um le khuathar man ah thar chin khuahlun kan ti le atu cu khuarop si cang cu khuarop hlan ah khan khuahlun nel kan ti i ma cucu 1890 hrawng ah hin Tikir a si rih lo. Le cucu cu an tlak hmasa bik kan ti ko nain ka bia fiang seh ti ka duhmi cu an ra i Tikir ram kan tla lai ti an hon ah hin tlanglau pawl an rak um cang. Lusei. Tlanglau pawl kha Congkua pa area khin khua an rak sa bal. Cun atu i khuahlun nel kan timi pawng bak ah bungkung an phun i a ngan a ngan a ngan khawh ning hi atu ahcun a hau tu in kan hau tung. Le tlanglau pawl nih an rak tlak cangmi kha hrangchia lei nih an van fuh tikah khan an nih an zam diam. Tlanglau pawl kha le khuahlun nel kan timi ahcun an rak um i bual zong an si rih lo tikir zong an si rih lo. 1895 ah Mirang nih expedition an ti i Carey and Tuck nih khual an tlawng i Sialam le Tiki ram phan lo. Cu lio ah Sialam le Tiki rum ro 1895. Caan ṭialmi ahcun Thau khuan kutdong an sawh le Bual West Sialam, Bual East Tikir, Tikir Sialam kan tel lo. E ka khi Thau khua lei mi nih te khi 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 khua pakhat si Bual an ram hi Bual an ti. Le Bual West Sialam, Bual East an timi cu Tikir ani hnu ah min a lang mi si. Le ca cun hei ruat ko le Mirang nih cauk an ṭial tiang ah hin Sialam le Tikir um lo. Bual West le Bual East ti lawng um rih. Le an tlawn duahmah i Thau phanh hmasa dawh an si. A lam tluan ruangah. A neh hnu ah Salen zong an phan lai. Le Salen cu khua ṭhawng pakhat a rak si ve. Mirang nih an hman mi hna a rak si ve. Le kan chim cia cun Bualram a tla hmasa bik mi cu Salen um rih lo. Sialam um rih lo. Tikir um rih lo. Hmunhalh sialam tuk hei chia rih. Lulpalung belhar hei chia rih. Tluangram hei chia rih. Vomkua van chia rih. Mah ahcun Bual timi hi an ra i Lulpalung lei in Hmunhalh tlang lei hiti an i chawhnak ah khan a bik in Bual timi min kan putnak hi bianabia Pu Ngun To ṭial ning ahcun Bualram ahcun sai vui an um ve le saisih chuak timi hna a um. Saisih kha bantuk pawl min lak in sai an i bualhnak lulpalung lei ah Belhar lei ah bual bual timi min tete kha midang nih khan Ani hnu cun Salen zong nih e hi ti van zoh ah khin Bualram ti kha annih nih an van kan timi a si ti in kei cu ka ruah. Le cuti i phuahmi khan kannih Bualpeng timi khi zeitik in dah ai thok kan ti si ahcun Mirang nih an van kan uk ah khan Hakha peng ti kan si. Oh. Thantlang peng bri lo. Oh, si si si. Hakha peng ah khan an van then tik ah khan an khualtlawnnak tlang bik pi kha Vailam. Vai timi cu Mirang le Kala pawl khual an tlawnnak. Vailam, Vanzang tlang, Khualring tlang, Zanak tlang, Cuti si ahcun hika te bual peng an kan tinak kha. Makha hiti mi nih a bual an se bual a um bual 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 timi te khi min kan rak lakmi a si. Kha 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 kan chim si ahcun kan hnulei thongkhat le zasarih hrawng ah hin cun tlangrua in hrangchia le a hawikom pawl nih an van tlak i a hong karh chin lengmang mi ram te kha Bualram tiah anmah nih cun bual kan si ti lo. Midang tu nih khan ka khin bual a tampi bual an si ti deuh tu a si. Tiin keimah nih cun ka hmuh ning si. Cucaah cun Bualram timi an tlaknak thok cun kum 300 renglo kan si cang. Si si si. Maka kha Bualram kong cu a tawinak tein ka chimmi si. Min le ṭialmi pawl chim ah khan cun catial in caan ṭha um si ahcun a peh tein van ṭial caan um te lai cu. Si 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 kan i lawm taktak a van fiang tuk. Cun omaka zawn ah khan pakhat te van kir ṭhan ka duhmi cu tlangrua khan a van ot na van ti i Pu Hrang Chia timi hi a phun na thei ma? Zei phun dah si timi hi na van kan chim kho hnga ma na theih ahcun? A taktak ahcun bual lei i rami kha bual teng pa si. Bual teng pa si te. Sanan hrang chia kha neh hnu ah khi teng si. Le tlangrua khi chim ko lo te a tlawm bik kum zali cu tar cang lai. Thantlang khi kum zanga cu tar lai. Hakha khi a tlawm bik kum zaruk cu tar lai. Mu cu van tuak tikah khan kum zakhat tlin poah ah cu kua poh vah cio su ko cu mu vak ko poh. Le Bualram zong cu kum zathum cu kan si ve lai ting ka ruah. Cang la te. Siseh kan lawm taktak. Cun pakhat te ka zawn ah khan ka van kir ṭhan duh ṭhan mi cu khoika zawn khi thla atu ah sialam na ti maw tikir na ti maw bual ah cun khi khi kam atu bual peng chung khin khi a dir hmasa bik mi si khua te kha khuka khua te kha dah van fuh hmasa bik mi si ti mi te kha zawn kha. Mah ah khan cun a fiang mi cu hrangchia hrin sor khan an ra le oi tikir khi tauh hmasa bik mi si tikir khin sialam hei tlak an tlak lio tuanbia Zathang ramuk bawi an sawmmi chung in hmunhal khi a thli tein an halh le an eh hnu hmunhal an timi si. Zathang ṭhiamṭhiam nih Banawh tlangnak hi an ei tlak chin ti bantuk mu le sialamnak hi khi tein tlakmi cu so cu ai ti bantuk salen khi cu a tuanbia ai dang bak le kanmah tikir lei sialam lei he khin ai pehtlai tuk lo kan chim sia cun Salen khua te khi amah ten dir i a neh hnu ah Hakha in ram uk bawi kha ah zei kan ti lai khenglawt zathang hna khan ra ve kan ti lai cu le an min an min thang kan ti lai cu. Si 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 ka van theih thiam si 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 tha tuk si mati sia cun tikir kha an rak tlak hmasa an rak fuh hmasa i tikir khan sialam pahnih nak an ti la cu te te khan rak kal ti nak si siseh kan lawm taktak a van fiang tuk. Pathumnak ah van lut si law a si ahcun tikir ah khin pakhat an rak tlak hmasa ti cu a fiang i sianginn hi teh tikir ma dir hmasa bik kum bawl peng chungah kan khuka sianginn fimnak cawn ah sianginn khuka a dir hmasa bik. Mah kha sianginn lei he aa tlai in biaknak he zong khan van i pehtlai cu. Si si si. Bia fiangmi cu sianginn i 1923 hrawng ah hin Vanrang khua in Mizo pa tikir khuahlun ka timi kha khuahlun nel timi le a ne hnu ah khuahlun timi le khuathar man ah thar hlun deuh le thar chin um hoi cu. Si si si. Mah ka le khuahlun nel an na thial hrawng ah khin cun vanrang pa ra cang. Cachim ah ra sinain mah lio ah khan American Baptist mission rianṭuannak ruangah tikir kha a van ṭhatnak cu ram ukbawi umnak tiin security zu ruangah khan sianginn cachim mission lei van thlah mi an um ve. Maw cucu a fiannak cun atu chan ahcun mithi zahu zi peng zahu pa hei ti pawl nak ah cachimtu an ra. 1923 November ah zahu cu tikir ah chuak. Cucaah cun tikir ah hin 1923 ah cun sianginn um cang. Mission sianginn. Asinain mah khan cun British uknak nih khan a van lak ve cang. Cachimtu ka lahkhah pek ve cang hna. Le 1923 ahcun Tikir ah khin sianginn dir cang ti ding kha a fiang ngai. Si si si. Van fiang tikir ah an tlak hmasa, tikir an fuh hmasa i tikir ah um hmasa ti cu van fiang tinak cu Maka zei ruang timi te khan an theih hau. Si maka kha va kan fenh lolo la. Ram tlatu, ram uk bawi umnak kha Mirang nih khan an zoh bik. Oh, si si. Ram uk bawi cu tikir cun um caw. Si si si. Maka kha ram uk bawi umnak kha an van thim ve peng. Sianginn kan tuah lai ti zongah ram uk bawi nih cun ah keimah nawl cun a ti ve ko cu. Nain khua chungmi nih khan ti ko kan in ṭanpi ko lai, tlang rian kan ṭuan ko lai an ti ruangah sianginn cu photnak si. Siseh, a van fiang tuk, kan lawm taktak. Cun hika hin a van kir ṭhan bak ka van duhmi cu zeilo kha khua ah khan bual hi khuakua kan ti i atu A le B kha lentecelhnak le sport day hei ti bantuk te khi bantuk lentecelhnak sport day kan tuah khin le A le B in kan ṭhen tik ah si ahcun tahchunhnak ah tikir khi A le B nan um i Tluangram khi A le B an um tikah khi he kan miphun tak cun khualei khat khi si. Asinain bual huap le kan pale nih kan van zoh an van kan zoh piak tikah cun bual khuakua kan si ti si i zeitindah khuakua kan si ning si zeitindah khualei khat kan si ning si mi hi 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 teh khuakua bak kan si ko si lo maw khualei khat kan si A le B A zong khua a si B zong khua a si ti mu zeitin thla hi hi mino nih kan fian bik awk ah hin na van kan hrilhfiah kho hnga ma makha zawn te ah khan? Zeipak cia tikir A le B a umnak cu nan khua hlun tuk khuathar ah ṭhial u a titu hi zipeng zong u si. Ka chuahnak khua tikir ka ser lai a ti ruangah vui lo le nan ṭhial lai tiah khua zoh bak. Le a bia cun al lo nain hriphi a phak ah thi. A thih hnu ah cu bia i peh ti lo. Nain Zipeng Zahu bia cu tiah uknak lei in khua cu ṭhial ko si tiah vui lo lei ah khua ṭhial hnawh si tikah tikir kha ai ṭhen. Ṭhial a duh lomi le ṭhial ko si timi kha siang na fuhmi kha cucaah cun ai ṭhial lomi kha khuahlun cu le A a thar kha B kha bantuk A le B timi khua dangdang zoh tikah nihin tiang ah hin tikir pakhat kan si ko ti ding ah hin a komh in ai kom duh lo. A ruang bik cu Ohcho lei ah khan Thlantlang myone zung ah khan hmatpung an ṭin veve caw tikir A tikir B tin um cang. Le mah ruangah khan keimah le nangmah duhnak sasawn tikir na si ko hi ti sawhsawh i ti ding ah khan a si a si duh lo. Makha kan rem lo caah si lo tuanbia nih a ser cangmi si. Maca cun tluangram zong cu ṭhiamṭhiam A le B in an um i C hmanh an um ko nain ai B si ko seh tiin A le B lawng an um cang. A le B kha tluangram nan si veve ti awk a ṭhat an ṭha lo. Ti kirnak in tluangram cu a zual deuh an khualun kha ai dang ngai ai hlat ngai khuathar kha a va hla ngai. Le ma dingah khan A le B an ti kha min dang veve hmanh la hna seh a dawh nain an la hlei lo. Tluangram A, Tluangram B an simi te khi zoh dawh tein cohlan pi ah A zong na lawm, B zong na lawm, maka cu cohlan hau ko. Maka uknak lei zongah pakhat, pahnihnak ah lentecelhnak zongah pahnih, anmah le team cio te an ratmi kha ṭha ngai ko. Si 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 a van fiang tuk. Cuti si ahcun mah he pehpar khan te kha he pehpar khan atu ah kan kal ning a si ahcun khukua kan rak si lo khualei khat a si la tinak ma si la zeitindah khualei khat maw kan pom la khuakua in kan pom la zeitindah ma ka kha nangmah na hmuh ning mah he pe van pehpar van van chap Hlan ahcun Bualram kha khuakua kan rak si ko. Si. Nain chanthar caan ai thlengmi tuanbia tuanbia nei cio cu Si si si. Tlaknak le a ruang timi kha um le a ruang a ruang ruang ah khan A le B tiin township myone zungah. hmatpung ṭin cangmi an si ve cio caah khan A le B si cang i vei khualei khat kan si timi kha kei cu uknak lei sport lei paoh ah kan cun a hmaan ko. A hmaan mi si tinak si te. Ṭha tuk. Cuti si ahcun mah te khan khualei khat ah khan van cheu si law mah hi khan pehpar bak in tluang ram ti ko si te. Tluang ram khi A he B he ti ko si law tluang ram khi A ma si te B ma si pek ah tluang ram le kanmah tahchunhnak ah Sialam zong si ko seh Salen zong Tikir zong si ko si te. Tluang ram khi zei ruang theng te dah an holh khi kanmah bual chung kin holh phun dang deuh holh dang deuh an van hman ne zeitin dah bual hen van i den deuhnak te khi kanmah bual an si ko bu ah zeidah holh khi a van i den deuhnak van ti ko la cu te a van fiang ko la dah ka te mi khi zawn ti kha nan van kan hrih fiah kho hnga ma? Ah mah kha cu kanmah hei ti ko sala bual ram kan ti ko lai cu tikir lei holh in tluang ram a va phan i a va pemmi khua a tlami an um ve. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in vuangtu lei in vuangtu bawi lei in ram a van tlami an um ve. Le vuangtu holh cu Zophei holh. Le tikir lei a kalmi cu Lai holh. Mah kha pahnih kha tuanbia um peng. Le lungchung tein mah kha theihthiam ngai hau caw. Si si si. Le annih kha cu a fiang lawlaw. Si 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 tha tuk kan lawm taktak. Siseh question dang ah van lut selaw atu kha sianginn tiang kha a si sianginn umnak tiang kan van a fiang i atu zei kan ti la sianginn kha khua zong ka tikir an rak tlak ko i an tlak hmasa i sianginn zong kha tikir rak um hmasa ti cu fiang i biakinn hi teh Khrihfa a rak si hmasa bikmi ahodah pastor a rak ṭuan hmasa bik i kan Bual peng chungah ahodah pastor a ṭuan hmasa bik i cun khoika zawn ah dah biakinn hi an rak dirh hmasa bik tikir bak ah cun an dirh hmasa bik tikir pa maw pastor a ṭuan hmasa bik mi si kan Bual peng chungah ahodah pastor a ṭuan hmasa bik timi te kha Pathian rian a ṭuan hmasa bik mi te kha na van kan chim kho hnga maw? Keimah ka theih tawk i ka chim si ahcun ti. Si. Ti kir hi a van ṭha tuk. Sianginn cachimtu an rat tik ah hin Khrihfa an si cang Hakha in. Le kan nolh kan nolh peng cu midang cu kan chim lo caw. Zi peng zahu pa kan hei ti u cu. Le zahu pa te nan rat tik ah cun annih cu Pathian an zum tuk cang. Bible an rel kho. Hla an sa kho le tikir i sianginn i saza a rami pawl nih hin hmasabik Bible ca an chimh hna. Oh, ca an chimh hna, Bible ca an chimh hna, hlasak an chimh hna, mah khan tikir ah khan ve kha zumtu kha an cang hmasa bik. Le record i an ṭialmi cu minung pali panga Khrihfa an cang hmasa timi min khi um peng. Si si si. Le Reverend Zabik a nu nak hi hmasa bik pawl ah cun ai tel i. Nain a u nu kan ti i a fapa min cu ka van philh caah ma cu nu hna cu a nun lio ah Jubilee rak tuah a rak si bal. Bual peng Baptist Khrihfabu nih. Le cu cun Hmasa bik Khrihfa a cangmi kha tikir. Tikir i ca cawng hmasa bik i catang a nei i Bible sianginn kai phun in pastor a ṭuan hmasa bik mi ti ahcun Reverend Than Hmung Salen khuami. Reverend Than Hmung tluk in pastor ṭhate ai ot i a thih tiang a ṭuanmi Bualpeng ah kan um lo. Le a dang tikir ahcun fek tein pastor Reverend Ceih Dun a rak um ko nain tlamtling set in rian a rak ṭuan lo cu hei ti pawl khi kan tuan bi peng. Si si si. Le ne nu kan nih chan le bang ahcun Reverend Tial Kung kan ti le Bible siang kai le ong le hmun hal ah ṭuan lo hmun hal in tikir ah tikir ah ṭuan i tikir nu ṭhit le tikir ah an cang phah beh ve kan ti lai cu. Le atu cu a fapa pakep nih hmun hal deuh kan si ti hna ṭhan hoi le hi ti bantuk pawl te kha kha tuanbia kha a um pah ve peng. Le hmasa bik Khrihfa a cangmi khua Tikir. Cun pastor lei fel tein a dir i hmasa bik siangkai ve mi cu U Than Mung kha tha te pastor ṭuanmi cu Pastor Than Mung si. Reverend Than Mung. Si si si. Si kan lawm taktak. Khrihfa ṭuan hmasa bik mi Khrihfa rak si bik si bik mi Pathian rian ṭuan hmasa bik mi na van kan fenh khawh i kan lawm taktak. Cun vei ah pakua kan question pakua nak ah van lut selaw atu lio bual peng kan cawlcangh ning hi ramchung ramleng te ko si te kan a ṭhithruai ning pastor rian ṭuan mi pastor rian ṭuan ning siseh vawlei lei rian ṭuan mi vawlei lei rian an ṭuan ning ti ko si te mino in upa in kan a ṭhithruai ning hi kan ṭhangcho ko a ṭha ko na ti maw asiloah hi nak hin cun kan van cawlcangh deuh a hau ko na hei ti dah asilole a ṭha tuk kan ṭhithruai ning hi kan lung zong ai ruang ko na hei ti dah na hmuh ning khi atu lio kan bual kan kalpi dan ning hi zeitindah na hmuh ning si tim te kha tawifiannak na kan chim kho hnga maw? Ah, ka lawm. Mi hi ramdang a phanmi hi Australia, Europe, mah khawh cun Canada a bik in khan ha an konglam kha ai dang deuh kan ti lai cu. Ramdang phanmi cio cio ah. Si si si. Kannih kha US ummi kan si le US ram i a ummi hna bual ram minung hi ka dang peng dang tlang he kei nih ka tahchunh tikah hruainak lei ah cang bik phun in kan um ko nain kan ṭhawng lo. Si. Le mah hi zei ruang dah kan ṭhawng lo ka ti ti ahcun peng dang tlang dang pawl ka zoh hna tikah an bia na ngai. Pakhatnak ah upa deuh hruaitu deuh timi bia an ngai. Upa deuh timi ah khan pastor lawng si lo. Pastor a si lomi mi sawhsawh upa kha a ṭangmi an um cio. Si si si. Tlang dang cu upa bia an ngai ka ti ko lai ke cu. Si si si. Bualpeng he upa bia kan ngai sat lo ding ruah ko ke cu. Le kha ani nih hitin ti hi ti ahcun a ti ning tein Si si si. Zulh ah kan cun a kal ko hnga. Ma cu um lo ding ka ruah. Pahnihnak upa hruaitu hna nih hin vei zeitik paoh ah program a um caw. Si si si. Program te khi ṭha te i suai i cuning tein kal u sih timi khi fiang set tein an kan neihpi mi a tlawm ngai ting ka ruah. Si si si. Le program te kha ṭha te an van suai ve mi zultu nih kan zulh lo ah khan cun Si si. santlai ti hoi lo. Maka pahnih kal lakah khin kan um le atu ning te si ahcun tahchunhnak ah bual mino zong an ṭhawn ding tluk in an ṭhawng lo ti ka ruah. Si si si. Bual University Student Organization zong an ṭhawn ding tluk in an ṭhawng lo ding ka ruah cu. Le maka sale atu na cun bianabia bual America ram ah bual mino global bual mino an ti le kan tupa Van Sui Hu na kha Si. Chairman an ti cu an hmuh tonmi le an theih hngalhmi kha a tlawm deuh ting ka ruah amah nih fa sak hlah seh. Si si si. Cun caan pek in hitin siseh kan kal lai ti i tan taktak khi an lungthin ah a chuak kho lo ting ka ruah. Si si si. Maka ka tawngpal te bual ka kan no deuh nak kan nau deuh nak maka kei ka hmuh ning si le upalei hruainak hi bualram ah cun pastor lawng rit ding si lo upa timi a lenglei upa hi nan ṭhawn taktak hau. Si si si. Le vih bak hau. Cun tu hi Bual ti ahcun bual kan ṭhawnnak a langhnak hi ramleng ah hin ka hmu tuk lo ti ka ruah. Cawl can cawl ngai ko. Si kan lawm taktak. Cu he pehtlai in pakhat van chap ka duhmi cu cu tluk cun na mino lei cawlcanghnak zong an ṭhawn ding hnga tluk in an ṭhawng lo, an cawlcang lo ti ko si te. Pu upa lei rianṭuannak zong an ṭhawn ding hnga tluk in kan ṭhawng lo. Cucu zeiti deuh in dah hruaitu maw an biapi deuh, hruaimi nan biapi deuh, zeitluk in dah kan ṭhawn ding a si, zeiti kan ṭuan ah dah, zeiti an ṭuan ah dah kan lung aa rual ah kan ṭhawng deuh la ti khi na hmuh ning cu deuh in kha deuh in si solo timi khi na van pehpar ah mah kha na van kan chim ruah kho chih hnga ma? Si. Atu hi keimah siaherh in ka sia herh ve tawn le bual ti hin zei pak sia number one ah salen upa nan ṭhawn bak hau. Kaya ka hmuh ning ah mu. Hi ruang na chim ka chim ti ahcun ramdang a phanmi hi salen nan tam bik Bualram ahcun le Salai David Zathuan na kha cawl len ko cawl ngai nain voi a hnu zulmi nih kan zul tuk lo hlah maw tin ka ruat cu. An hnu zulh kha biapi tuk. Kan chim voi hra cu ramdang kan phanhmi hi zeidang si lo kan ṭhawng ṭhawng lo timi cu kan kaltakmi Bualram caah kan i kan ṭuan khawhmi cu lungthawhnak a tuah khotu number one. Lungthawh ahcun number two phaisa lei hi kan nih kan rianṭuannak bik si. Kan ken va kal awk ṭha lo, vanlawng va kal awk ṭha lo, kan pum in va kal awk ṭha lo. Kan phaisa te, phaisa te Bualram ah an herh ning cu ma cucu kan ṭhawng ma ṭhawng lo ka tinak bik si. Le phaisa thawh hi ka cu ka lungtling lo rih in tu hi. Le amah belte zeiti chim thiam lo te hmun hal nih ting khat reng lo an van chuahpi timi kha e he minung zeizat men um zeitluk in men rum timi nakin a upa bia an ngai le pastor zong an ngei lo nain pastor um lo caw upa bia an ngai le phaisa thawh ding timi ah khan a tek kho pa nih vur a van thawhmi kha midang zong nih tlawmpal cio van thuah khin ai bet caw. Si si si. Mah ka kha um bak. Salen zong tikir zong kan tlolhnak cu. Si. Thonghra tho dingmi an tho bak lo cu. Si. Le do kei cu ka zai ko cu tikir sin zong ah. Ya pastor na thongkhat an kan tuk cu. Su si mirum kan timi na thongkhat nan tuk na cu. An siarem le thong hnih nan thawh cu. Thong hnih tho mi nih kan thonghra hlei kan thawh tiah khan cun hriangkhan lei zong sushi mino pa te nih thong hlei nga thawh midang nih siah thong sarih ka thawh an van ti cio ah khan cun ai fu na ca ngenpi cu salen le tikir kan um lo le salen kan ti hnawh raram hna tikir ka ti hnawh raram ni cha tiah cun bual kan ṭhawn ding tluk in kan ṭhawn lo kan ṭhawng lo ti kha langhter ka duh caah a si. Si si si. A ṭha taktak kan lawm taktak. Si a hmaanmi si maka kha. Hopo nih an ti cio ve la dah ti ka zumh. Ṭha taktak le pakhat question pakhat ah maka hi kan ai pan a pehtlai nain tlawmpal ti a van a dang deuh rua tiah ka ruahmi cu kan bual kong lawng kha van kal ti loin a huap pin ti ko cang si te kan bual mino zong nih siseh kanmah upa rianṭuantu zong nih siseh Laimi a huap in ti cang ko selaw atu dothlennak he pehpar atu i thobur kong lawng na van chim cu kan dothlennak he pehpar van si bual ca lawng van si ti lo tikah te ka he pehpar khan zeitluk in dah hi a peng le tlang cawlcan ma si maw a khuai cawlcan ma si mino in si lo le zei kan ti la Zeiti pungsan nih a caan lio ti hi zeitin dah cawl ah hin a ṭhat la zeitin dah kan ṭan ai rual khawh lai i zeitin in dah a fawinak kan chim si ahcun hi kan dothlennak hin zeitin dah hma kan lai te zeitin dah teinak kan hmuh khawh lai timi zawn te ah hin kan mino hna zong nih tampi thazaang an lak khawhnak ding an fian khawhnak ding le kanmah lila zong nih kan fian ve khawhnak ding caah hin pekchanhnak le tahchun atu man chim bangin a fiang lomi an fian lo kan fian lo cun pekchanhnak kan thei ti lo cu kan pe duh lo kan na fian lo si ah khan cun ral a tho ti lawng khan si kho ve lo cu mu kha tikah zeitindah pekchanhnak i a pe lomi a fiang lomi hna caah a fian khawhnak bik hruaitu hna nih an chim khawh lai i zeitindah petu lei nih zeitindah a let in kan pek chin khawhnak hnga ding caah zeitik hoih hin dah zei kan ti la kar kan hlan khawh la zei zei hoih in dah kan group khawh la te kha bantuk te kha zei hoih in dah hmailei ca hin na saduhthah ning si ti deuh in kha deuh in si selaw timi zawn te ah khan a huap piin mah kha zawn te kha na van kan ruah kho hnga ma a van fiang deuh hnga? Mah kha kha har bik mi cu si le ti. Si. Pakhatnak ah bual minung kha kan lungthin kha zei nih dah a hninh saih khawh lai timi kha biapi. Si. Kha mah cun biaknak Pathian a zummi kan si. Kan thawhlawm hi a ṭhawng maw ṭhawng lo ti lei ah kan thawhlawm hi duh ning in a ṭhawng lem lo. Tahchunhnak ah Zokhua peng Vantlang khuami kha an lungtho cu Khrihfabu ah phaisa an thawh ning hi atu i khuachia Min Aung Hlaing raldohnak dingah van ti chinchin ahcun kenkip an pek ko cu. An rum maw? Zaran cun an rum ve hlei lo. Nain ka nolh duhmi cu a nei susia a rum ko timi nih cun thonghra hlei nga cun pek ko. Ma cu cu ai dannak bik si. Le kan zapi kan lungthawhnak ding ahcun zapi cu zapi kan si caah kan lungthawhnak ding ah hin Pathian kan zumhnak hi atu bantuk i ramchung raldohnak ummi hi kan ram le kan miphun caah cun thihnak le nunnak ramri kan phan. Pathian nih kei cu amah thawngṭha bia ruangah ramdang ah a ka kalter khawhmi si. Keimah tein kai hmuhmi si lo. Pathian thawngṭha bia nih a ka kaltermi si. Cucaah cun pakhatnak Bawipa ca thawhlawm, pahnihnak kan ram ca thawhvo. Ka thawh lo ahcun atu caan bak hi cu kannih Chin miphun caah cun a biapi tuk timi kha lungfianter kha biapi tuk. Le mah cun a pak a pak te lungfiangmi kha an um kan ti lai cu a ruang vantlang an lungfiang, hmunhal an lungfiang kan ti lai cu. Hmunhal le tingkhat thawhnak ding cu ka duh har ngai aw. Ah har man bak mi. Zin an thawh ko hnga. Si si si. Ma ka se le a konglam cu kan thei lo nain an lung cu tho bak. Upa bia an ngai. Si. Phaisa a thomi hna lungthin kha annih nih an siarem ve cio lo. Mah kha kha a biapi tuk. Si si si. Mah zawn ah khan van chap ka hmun har ka tahchunhnak van la ṭhan ko si le ti. Upa bia an ngai timi le upa timi ah khan phun hnih van lau si le te. Hruaitu, hruaitu le upa an si i hruaitu bia maw an ngeih maw upa bia an ngai. Pahnih in kan van ṭhen i zeiruang dah kan ṭhen ti cun upa tahchunhnak ah kum 40 in a cunglei 50 cunglei te ko si te upa kha hong si. Hruaitu kha kum 20 30 zong mi a hruai hna i kha upa rian ṭuan te, upa rian ṭuantu fawinak upa rian ṭuantu nawl an ngeih, hruaitu nawl an ngeih ruangah ma si maw, upa mithmai upa bia an ngeih ruangah ma si kha zawn te kan van ṭhen ta lai i kan van chim dum din van fiang ko lai. Hruaimi hi an biapi tuk ti hruaitu an biapi deuh, hruaitu le hruaimi zawn te ah khan fiang deuh te khan a van na fiang tuk ko na te khan na van fiang chin deuh na ding cak ka chim duh mi te. Hruaitu, hruaimi, cun upa timi zawn te ah khan atu lio ah khan keimah hi rianṭuantu upa rian ka ṭuan a si natein ṭhen hi ka van ṭhem te kha hruaitu le hruai. hruaimi upa timi zawn te kha na van fianter kho hnga ma? Hruaitu bia man ngaih ma, upa bia man ngaih ruangah ma hi tluk an thazaang ṭhawn khate kha mino tampi nih kha ai fiang lomi kan um men la ti ka ruah. Ma kha zawn te na van kan fenh kho lo hnga ma? Asi, na biahalmi ah khan upa timi kha kum cang upa patar ti ko lo. Upa pawl timi le mino hruaitu kan ti ahcun fiang lai cu. Si fiang. Le tu hi khua kan saknak ah hin upa tiin Laimi lakah cawl cuahmah mi cu kum tar lakah te tlawm ngai an um set lo. Hruaitu timi hi 40 hrawng minung deuh bik nan si ko. Le hruaitu nih hin bia ngaih mi nih bia kan ngai hna seh tiah khan cun atu chan tluk i pehtlaihnak a ṭha bikmi cu media kan neihmi hi ka khuaruahhar ṭha tuk cu. A zing a zan bakin catial khawh kha biapi tuk. Le catial peng na rel maw ti bang na rel maw rel lo ti bak i he tiah i pehtlaih kha cu a biapi tuk ding ka ruah. Le mino hruaitu kan ti lai cu mino timi cu 30 40 pawl nan hruainak ah hin Viber sumei Si si si. Nan man i nan mi nan kan pehtlaih kha cu a biapi tuk. Si si si. Le ma cha cun power timi kha thup thap ti si lo le te a thli tein he tiah mi lungthin chungah luhter peng pakhat lungpemh ahcun a dang pemh chin lengmang ding kha nan a zuam ding kha biapi. Si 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 fiang tuk. Mah ti si ahcun hruaitu hruaimi nih hruaitu nawl an ngaih hau tinak kha si te. Ah ya. Si. Si lo ah. A van fiang tuk kan lawm taktak. Makha zawn ah khan ka van halnak a ruang cu atu kan van chim bang khin mi tampi cu atu keimah bantukin hruaimi le hruaitu le hruaitu zong nih khin veitu hna bing tale khi minung kan um tawn le te. Hruaimi tu nakin hruaitu ke hruai i piangpiang khi kan um tawn e khakha ai fiang lo tampi kan um. Upa le hruaitu kha kan thleidang thiam lo. Ka cakap a kan pa le bia cu ngeih ding si te khatet sawh kan rak si lo khin khe zei kan ti la kan ruahnak kha ai den deuh tikah khin hruaimi hmunhal zong cu hruaitu hna nawl an ngeih ruang tluk kan thazaang ṭhawnnak cu te. Kha bantuk khan kan bual zong atu na van chim bantuk khan kan peng kan tlang hi ṭhangcho seh, kan dothlennak ah cak seh tinak ding ahcun hruaitu nawl kan ngeih hau tinak cu te. Si bik eh. Si si si, ṭha tuk, kan lawm taktak. Le kan donghnak lei ah van kal usi law, nangmah nih atu atu nai i kan chim i khin a van lo deuhnak a van den deuhnak te kha van ummi cu atu ah hin ramchung lei zong khi hei ramchung lei zong khin mirum miṭhawng tampi um khi aw. Ramleng lei zong ah khi ṭhiamṭhiam kan si i a buak tlak hiti kan vei cu kan nih khua hna lo bang khi hiti ve kanmah khua cio khan va si lai i zuat ummi nak hmanh khi mirum ṭhawng deuh tampi an um. Million millionaire nei khi tampi an um hna cu mu kan Kawlram chungah khi kan Laitlang chung te ko seh. Khi khi zong khi atu an min khi atu ah kan zoh hna tikah khin an cawlcanghnak khi kan hmu tuk lem lo. Ramchung lei minung khi ramleng lei minung ti peng khi van si cun khi khi zawn te van zoh deuh khin a ṭha ko maw? Ramchung ah pei kanmah kan um ko tiah ramleng minung deuh nih cawlcang ko si ti khi na hmuh si lo le artlang artlang te bak kan kal ṭi hau. Mah le khap cio in mah le hmuh ning cio, mah le si khawh ning cio cio in kar kan hlan hau ko, kan ten ṭi hau ko ti na ruah? Atu kan dirhmun ning hin a ṭha tuk ko hi cu kan ten ai ruang ko ti khin na hmuh si lo le a hi dawn deuh deuh cu hmaan lo deuh, ram ramleng lawng rin ding si lo, ramchung hi ramleng he hi cu kan thazaang kan chawva an siseh, kan fimthiam kan hman hau ko ti khin dah zeitin hen na ruah? Hi ka zawn te na van kan chim kho ma? A ka ruah kha cu zeiti chim lo te aho paoh kan i tel awk cu si. Atu dothlennak ahcun ramleng nak hmanh ramchung kha biapi deuh. Le ramchung belte cu a poimi cu ṭihnak lungthin kha um. Ka min an ka theih sual ahcun timi kha si hoi. Mah ka le biachim zong thawh pek zong ah khan an ralrin cu hau. A thli thup te i rianṭuan ka hau mi si. Lenglang i ṭuan awk ṭhat lo caah khan ramleng mi tu kha van thlir deuh cu si. Le hmunkhat ah ṭuanṭi kha cu a biapi tuk hnga. Le ramchung mi zong an ṭuan khawh tawk in An chim an rel le an thawh an vo an kal an ṭuanmi cu um ve ko lai nain an lang lo kan ti lai cu. A langmi cu ramleng lawng kan lang. Ramleng kha cu ramchungmi rinh hau loin Bawipa nih kan ram dothlennak cu a ka thlahmi si ti tu in khika lei i an phaisa man le kan nih phaisa man kha a let tam tuk ai den caah khan hika lei i kan ten kha cu aa biapi tuk kan i tuai theng timi kha a biapi lo anmah cawl rak cawl ko hna seh kei ka duhnak cun ramleng kha kan cawl khawh chung cawl usih ti tu kha Pathian thlahmi kan si tinak kha lang seh ti chim ka duhmi si. Si si a hmaan tuk a hmaan tuk hmaan tuk tha tuk kan lawm taktak kan donghnak le kal si pakhat te donghnak ah nangmah nih tuan deuh na van chim cang i mino hi an ṭhawn ding hnga tluk in an ṭhawng lo na van timi zawn ah khan forhfialnak tabo he vei khen nangmah nih khin ta tu ah khin biacah bantukin te mino hi cuti deuh khati deuh van cawlcang tu hna selaw an ṭhawn hnga ding tluk in a ṭhawng ding dirhmun an dir khawh ding caah hin zeiti deuh in dah kan bual mino in kan van lak ko si le te mino hi hi nak le a ṭhawng ding an si ko na te an ṭhawn lomi kha zei ruang bik ah dah si cun hi nakin van ṭang deuh hna seh ti nu tik an ṭan khawh nak an tlamtlin nak ding caah an ṭhawn nak ding caah zeite pungsan in dah van cawlcang deuh hna seh ti hi mino hi na duhsak piak hna hika zawn hi biacah te buan na van ka chim kho hnga maw? Si mino na ti le bual mino lawng si loin bualram le khua cio si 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 hruaitu hna kha aho paoh si kan ṭhawnnak bik lam pakhat cu kan van ṭha tuk ka ti cang ka tu lio i media a ṭhat khawh ning hi khuaruah cu si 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 telephone free bak in ramchung ramleng chawnh khawh Viber in messenger in YouTube in duh paoh zei paoh tuah khawh si kei cu media kha atu le tu bak na hmu maw na rel maw ti bak i hlenh bak makhat tluk i rian ṭuan ṭha mi lo makha rian ṭuan kha cu hruaitu hna i an rian ngan bik si patar pawl rian si kha cu le tar tuk timi um le tar tar ṭhawng kan ti lai cu tar ṭhawng zong um ve le vei media kha a biapi tuk ti kha khi cu nolh peng ka duh ko atu chan rian ṭuan cu a nuam tuk si tak cun le bual mino pawl an ṭial mi tlawm tlawm tuk cu bual hruaitu pawl an ṭial mi ai hlat tuk si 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 chip chip bak an ṭhut ding le Hakha a um si hmunhalh pa pa mawi kha kei le bang cu nu a ka ruah le mawi te ka ti sual le vei si cu leiba cawh lio ah khan bual teng hlannak leiba cawh ah khan ka uar tuk cu a ruang zeidang si lo cu cu ni ani ni pek a thaizing ah ak cu ni a van ani ni pek makhat ti i a pe rih lomi min a lang pengmi kha a ṭha tuk cu Si si si. A ṭial peng le dih put a ṭhuat ko cu. Si si. Zeitiang dah ai tel ti ahcun atu ka chimmi ka fapa zong nih thei seh. Si. Chan ceu cung khan thiah ve cu. Ting hnih man thiah tu kha. Chan ceu cung cu khati pehtlaih kha a duh lo cu. Amah min in kei nih khan ting hnih ka pek ko cu. Eh chan ceu cung nih a pek ve. Si si si. Hei ti kha rian cai lim ko cu. Si si si. Zei ruangah maka ka pa mawi cawlcangh bantuk ka cu a biapi tuk a biapi tuk. Si si si. Si a van fiang tuk na van chimmi khan a hlei in kan caan kan pek hau tinak si te. Cun report pek dai thlan lo ding te. Thawngthanh fawinak kan chim si a fiannak bik thawngthanh dai thlan lo hau. Lungthawhnak kha. Lungthawhnak. Media thawng tuk. Si. Daithlan lo kha hau pakhat pakhat contract pehtlaihnak kha tuah zungzal kha hau tinak si te kan ṭhanchonak ding cun kan lawm tak si selok ka pa kan lawm taktak si kan bual kan tuanbia a hram thok in kan hal duhmi tete fiang tuk fiang tuk in nan van kan leh i hihi atu in nan van kan ruahmi vialte hmailei ah hi kan techi kan fapar nih an van theih peng nak ding philh lo nak ding atu kanmah ṭhangthar liomi kan ca zongah tampi thazaang kan la la timi ka zum. Cun mino pehpar kan rianṭuannak dothlennak he pehpar in tha. thazaang na van pek hna cung zongah kan lawm taktak. Cun tu bantukin na caan sunglawi a ṭha hi tluk caan pek a herh lio caan ah na caan sunglawi na pek zong kan lawm taktak. Kan donghnak bik a hnu bik ah van kal ṭhan ko selaw nangmah nih kan bual mu caah hin na saduhthahmi le biacahnak donghnak bik ah a huapi mino lawng si loin ho kan si poah ah cu deuh cun kha deuh in kar hlang tuah hna usih cawlcang tuah hna usih ti deuh in forhfialnak he donghnak bik ah bia va kan cah le te cucu kan donghnak si ko seh te. Eh siseh zeidang lakah bual timi min hi ah khi kum 40 kum 50 lio lo bang ahcun Laitlang i Thantlang peng ZBC hruaitu pastor pawl cheukhat nih an kan nek neihmi cu Bualram ah cu khua Khrihfabu an buai an va kal buai buai ram cu nan buai peng ko ti nan don kan ti cu buai si lo cu bual kha nan buai mi kha bual cu nan buai peng ah zeihmanh a sai lo nain a zeiti khan dak bual kha cu ai bual deuh ko rua hlah mu ti khi um pah ma cu cu kum li nga lio ah khan salen lei in amin thleng u selaw ṭha hnga maw an ti ka lung a um peng kei cu a ziah ruah pa awk selo maw vice president van ṭhio hna a van si hrawng ka si le aw kha tiah a cuanh in ka hei cuanh ko ai peh thai lo hmailei zong ah a herh ahcun hruaitu le upa lungfim nih ṭha te tuaktan i kan thlen ruangah kan ṭhangcho lai tinak cu si lo nan te hlip-hlau deuh tu si hei tinak le min hi thlen zong cu ṭha ve ko ko timi lungthin khi a chiat lei lawng si lo a ṭhatnak lei ruah chih in kan ruah ding kha biapi ngai ting ka ruah le tu hi zeipak siah keimah nih ka lungsia herhmi cu ka dang ram cu chia usih ramdang i a phanmi lakah USA ummi bual minung Salen khuami a tam bik pastor ṭhawng nan ngei lo mi bu lawng te ah Midang khua can lungfim. Pastor zong kha hruaitu ah an i ser. Khuami kha he tiah an funtom hna kan ti lai cu. Si si si. Le mah tikah khan keimah ka duhnak cun a Salen khuami hi khua cu nan ruah deuh hau hlah maw ka ti. Si. Ti kir ti le pastor cu kan tam ngai ko nain kan i funtom kho set lo cu. Funtom ka duh ngai cu. Le biaruah khawh set ding khin kan um lo. Si si si. Kanmah cio hei ti phun deuh cu a tam ngai. Si si si. Kan lung cu kan i rinh pah deuh ko. Le ma cu Bualram i kan santlaih lonak a si rua ting ka ruah le atu hi midang khua pengtlang dang cu hruaitu pastor ṭhawng min tam chin lengmang tu hi kan nih Bualram hi a khua kip in kan na hliphlau deuh cu a hau ko tin ka hmuh ning si. Si si si. Kan lawm taktak. Siseh vei ah na caan sunglawi na kan pek vei ah saherhnak he kan bual kan ram kan tuanbia theih ding in na caan sunglawi na kan pek caah kan lawm taktak. Bawipa nih hi nu mailei caan zong caan rem a kan serpiak selaw kan duh herh tete tefa hna nih kan herh tete zong hi kan cauk tampi nang cu nai chia i kan bochan nang cu vawlei lei in siseh Pathian lei in siseh kan bochan mi na si taksa thlarau in kan bochan mi na si kan pa bik na si caah hmailei zong ah Pathian nih nundamnak an pe ko seh nun ka saunak zong an pe seh ngandamnak zong an pe ko seh kan bual kan ram caah mah a liam cia caan tampi ah thazaang a pe zungzal mi na si keimah pumpak hrim in kan theihmi na si tikah kan upat kan ṭihzah hika hin DFW area chungah hin mah hlan ah bual kan cawlcanghnak ah mino an cawlcanghnak ah a support zungzal mi cu nangmah ṭhiamṭhiam na si thazaang a petu chawva in fimnak thiamnak in thazaang petu cu nangmah na si. Hmailei zongah Pathian nih bantuk te hin ngandamnak an pe selaw kan bual kan caah veibang arfi bang ceu zungzal ko timi te zong kha keimah pumpak in van ca ka duh. Cun nun ka sau ngandamnak an pe zungzal ko seh. Kan biaruahnak sungah vial khan kan ngol lai i hmailei ah caan ṭha caan remtu Pathian nih kan serpiak ṭhan te ko seh timi te kha donghnak ah chim ka duh mi si tampi kai lawm. Hello. A rem lomi tampi um kho men le tu kha. Hmailei deuh ah a kha ca rak rel deuh law kan i tong ṭhan ti lai ti zong kha herh ahcun caan ser ṭhan te ko. Siseh, siseh. Kai lawm. Kan lawm tuk, kan lawm tuk.